Illermi aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut aasiit. Imaatigut angallatit amerlanngitsunik ilaasoqarsinnaasoq atorlugu angallassineq ukiut kingulliit malunnaatilimmik atugaanerulerpoq. Pikkorissaasoq ukiorpassuarnilu umiartortuusoq sillimaniarneq pillugu oqaloqatigissavagut. Partiit akornanni oqallinneq ilaatigut sakkortusinnaasarpoq. Politikkeertaqarpugulli oqallinneq pereeraangat illuatungeriinneq apeqqutaatinnagu ikinngutigiilluartunik. Aalasa tassaavoq ukioq 2030 nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamut suliniutit ilaat. Tamanna qanittumi isumasioqatigiinnikkut eqqartorneqartoq aamma maani sammiumaarparput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsigimmi isersimaqatigut siulliullutik isersimasut tassaapput umiartortatoqaq Adam Krim, Aatannguaq, kiisalu imarsiornermik ilinniarfimmi pikkorissaanermut pisortaq Svend Bjerre, tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Svend, tassa angallatit mikinerusut atorlugit angallassinermut pikkorissaaneq naammasseqqammerpoq aamma tulleqarumaarluni. Tamanna qanormita soqutigineqartigiva? Tassa taanna Trolpax Udenrigsbevægelsen taasagaat soqutigineqartukuluuvoq. Saqqummersikkatsigit ingerlanniarlugu ulluup marluk ingerlanerani ulikkaarpoq. Qassinik inissaateqarlusi? Maannakkut atuarfipput annikitsunnguugami atuarfissarpullu tassami inaa annikikkami. Taava 16-inik killilertarparput. Taava tassa suminngaanneertarpa taamatut soqutiginnittut? Taava sineriak tamakkerlugu taama oqaannarsinnaavugut soqutigineqartorujussuuvoq. Kisianni maani Nuummi ingerlakkatsigit soorunami Nuummiorpaalussuasiit peqataapput. Kisianni sinerissap tamakkerlugu aamma tikisittarparput. Makkua ilaasorpassuaqanngikkaluarlutik ilaasunik angallassisinnaasut ukiut kingulliit sineriammi amerliartunnguatsiarmata una taamatut pikkorissarsinnaaneq qanoq ukiut kingulliit eqqumaffigineqaleriartorpa imaluunniit soqutigineqaleriartortigiva? Tassa soqutigineqartukuluuvoq, periarfissaqartuugutta, sulisussaqartuugut naammatsinik, aningaasassaqartuugut naammatsinillu. Taava immaqa qaammatit tamangajaasa ingerlassinnaagaluarparput taanna pikkorissaaneq. Tassa taama soqutigineqartigaaq. Malunnarami aamma ukua mittarfiit nutaat naammassinnginnerani soqutiginninneq alligaluttuinnartoq. Tassa angallassisalernissamik piareersartoqarpoq aat. Tassa taamaateqarunarpoq. Taavalu tamangajaavik sianerteqartarpoq paasiniaallutit. Qaqugu periarfissaqarpisi, imaluunniit qaqugu pikkorissaaqissavisi. Aamma illoqarfiit ataasiakkaat kommunit ilaannikkut sianertarput. Illoqarfimmi taakkununnga pikkorissaajartoqqusillutik. Kisianni aamma aningaasatigut sulisugullu aamma killeqaramik taamaakka killilerlugit. Imaat inissinniarsarisarparput. Sapinngisamik kisianni amerlasuunik ingerlatsiniarsarigaluarpugut. Tassa una pikkorissaasarneq Troldpaktimik taanna taajugarsi. Ja. Tassa 12 angullugit ilaasoqarsinnaasunik angallassisinnaanngortartut taakkua pikkorissarnerat qanormita sivisutigisarpa? Taava ingerlanneqartarpoq sapaatip akunneri sisamat. Taava imaluunniit pikkorissaanerit ullut 21, 22 missaani. Ilaanni arfininngorneq sapaammi ilannguttarparput pisariaqarsorigaangatsigit. Kisianni sapaatip akunneri sisamat naatsorsuussaavoq. Tassa taakkua qaammatip ingerlanerani suut aqqusaartarpaat? Arlaqaalupput. Tassa imaanni sillimaniarneq, isumannaallisaaneq, taanna ingerlanneqartarpoq. Taava uumarsaanerit, ikiueqqaarneq, nakorsiaatilerineq. Taavalu aamma motorilerineq sammineqangaatsiartarpoq. Soorunami aamma sumiissersiorneq imaanilu malittarisassat. Taavalu aamma annertulaartumik ingerlanneqartarpoq raatiulerineq, raatiukkut attaveqarsinnaaneq. Taanna sooruna taama inatutitsigigissi raatiumi atuisinnaaneq? Patsigalugu nunatsinni raatiumi attaveqarniarneq aamma erseqqinarsinnaagami. Apeqqutaasumik sumi angalanersugut apeqqutaasarami soorlu. Kangerlummut pulagitta immaqa Aasiaraatiuannut attaverussinnaasarpugut VHF atorlugu. Taamaattumik radiot anginerit aamma sammineqartarput. Tamaani angallassisartunngorniaraanni. Aap. Taava tassa aallartinniartunut sunik ilissi piumasaqaateqartarpisi? Piumasaqaatitaqangaanngilaq taamaallaat 18-ileereersimanissaq. Nakorsami misissortissimanissaq umiartornermut uppernarsaat, tassa peqqissutsimik uppernarsaat. Taavalu tuluttut piginnaaneqalaartussaasariaqarput, atsigalugu radiolerinermi allagartartaartarnuna nunarsuaq tamakkerlugu atorneqarsinnaasoq allagartaq. Aap. Unngiinnannguaq taanna pikkorissaasarneq sillimaniarnerlu eqqartoqqissavagut. Tassa Svendip eqqaareeringaatut angallatit anginngitsut atorlugit ilaasunik angallassisartunngorniarneq soqutigineqarluarpoq. Taamatut angallassisartut ilaat Sisimiuni suleqatitta Ole Petersenip paasiniaaffigaa. Angallatip naalagaa Niels Peter Andersen tikeraanik angallassinissaminut piareereerami ilaasussaminik aallerpoq. Suliffia Sirius Greenland sillimaniarnermut piumasaqaatinut naammassinnissimagami inunnik angallassinissaminut akuerisaavoq. Angallassinerli aallartileraangat Niels Peter sutigut aamma sillimaniartarnersoq aperaara. Soorunalimi sila apeqqutaajuaannarpoq nunatsinni. Silaginnersoq imaluunniit anorlerpallaannginnersoq. Silarput allanngorajuttuugami tassa sila qulakkeeqqaalaarlugu aamma sumukassanersugut taava pilersaarusereerluta. Allamukassagutta sukkuussanerluta sukkut pitsaaneruat. Sila akunnattoorfiunngikkaangat angallassinissaq pitinnagu angallat isumannaatsumik atoriaannaanersoq qulakkeerniartarlugu Niels Peter oqarpoq. Tjekkeqqaartarpakka motorit ajunnginnersut, oliat ajunnginnersut. Ikititereeruma atortorissaarutit aamma ajunnginnersut tassa ikititerinarmi aamma tamakkua qulakkeertarpakka. Kisianni tassa ilisimatittarpagut aallaraangatta ilaasugut atortorissaarutit annanniutit sumiinnersut. Oqaluuttarpakka suut sillimaffigissagaat ajortoqassagaluarpat. Taava sumukalernersugut qanoq sivisutigisumik angalassanersugut. Inussiarnerfigalugit pisarpakka. Sirius Greenlandi ukiorpaalussuanngortuni imaatigut inunnik angallassisartuuvoq nunaqarfiit Sarfannguit Itillerlu tikittarlugit saniatigullu angallanniartut sullittarmatigit Niels Peter aperaara qanoq atorneqartigisarnersut. Angallassineq ulapaarfiungaarmat kiisa angallatit pingasunngornikuuagut taakkat malinnaaniarnermut. Sapaatip akunneri tamaasa marlunngornikkut kaajallaasarpugut nunaqarfinnut, ilaasut allakkallu allallu pajuttuutigalugit nunaqarfiit sullittarpagut taamatut. Suliagut assigiinngitsorujussuusarput, allaat siorna Kullorsuaq tikillugu angalavunga, sissani misissuilluta. Tassa inniminniis apeqqutaasarpoq suniarnersut, sumukarniarnersut, taava nalilersuisarpugut, taavalu akimi neqeroorfigalugit. Aamma timersoqatigiiffiusinnaasarput, assersuutigalugu taekwondortartut unammeriarnikuupput, maanngaanniit Qasigiannguanut utimullu. Aamma taakkua angallatit marlunngorluta angallannikuuagut. Niels Peter Andersen 2016-imili angallassisartuuvoq. Aperaaralu ukiuni makkunani inunnik imaatigut angallassisarneq suliffeqarfiannut qanoq ineriartorfiunersoq. Malunnartorujussuuvoq turisteqaleraluttuinnarnera, ulappuseraluttuinnartarpugut aasalernerani. Bookingerisut, taava nammineq aamma eqalunniartarfeqaratta pingasunik aamma taakkua ukioq manna ulikkaavillutik pinikuugamik, taakku aamma ulapputiginikuuagut. Saniatigullu suliffeqarfiit allallu chartererisartut aamma ulapputiginikooqaagut. Imaani sillimaniarneq pillugu eqqartuinerput nangitsinnagu erseqqissaatigilaassavarput, tassa una, imaani sillimaniarneq pillugu maanna eqqartuinerput Ulluni makkunani ujaasoqarneranut attuumatitaanngimmat matuma samminissaa pilersaarusiorlugu aallartippoq. Ulluni makkunani pisoq sioqqullugu taanna erseqqissaatigilaarparput. Maani aamma issiaqataavoq umiartortutoqaq Aatannguaq, Adam Krim. Imaani sillimaniarneq uani tusagaqarfigitsiareerparput. Illit tassa 70-ikkut aallartilaarnerani umiartortunngoravit sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taamanikkut pissutsit allaanerungaatsiannguatsiarunartunuku. Tassa taama oqaatigineqarsinnaavoq. Uanga januaarip 7-ianni 1974-imi Svendborgiminngaanniit umiartorlunga aallartikkama. Tassani umiarsuannguaq A.I. Sørensen umiarsuaq aallarneq umiartorluni siullermik ikiuinikivoq. Taava 1973-imi Vestmandami innamik anitseqarmat 2 kilometer kangimut taanna qeqertap allinera nalaani Vestmannameerpit patsisit tamarmik Islandimi Reykjavikimi immaqa atsertinneqarsimapput. Fabrikkiali taamanikkut nunaqarfiup uumataa inissitigisaa taava qimikkaluarsimavaa kisianni aallartimmat taava aalisakkat pisai tangajallugit atsartingatsaammata Afrikamut, Casablancamut, Marokkomut. Taakkunani peqataavunga. Ullut marluk siulliit makinngilanga meriarnermut. Taava umiartorneq immaqa amerlanerpatsigut taama aallartittarpaat. Ja. Ullut pingajuat iterpunga kivilerluta. Sunaaffa uanga silaannaritsarpik immallunga kisima kivilerasuusunga. Ila. Ja. Tassa misigisaq aallartittarpoq suminngaanniit. Suu taamanikkut Islandimukarlunga atsiutinnik nera taanna nasannguara ujaraluarakku immaqa harddiskima arlaliigamik. Aamma 92-imi computeritiigama arlaliigamik harddisk. Taakku ilaanniippoq narsaq qilattagaq. Tassa ima sikkerhedshjelmera. Ima taama qilertilinngu. Imaannginnertut atisaqarpunga ila soorunami nillertuni pingaartumik oqassaateqartoq. Nunat kiattuni qarlugit killoorlugit millitsittarat ila sillimaniarneq eqqartorneqartanngilaq taamanikkut. Aap. Taava tassa ilissi nammineq soorlu atisat umiartornermut atisat nammineq taama taava tassa isumagisarpisigit? Tassa taamanikkut tamakkorinngilaq allaat kumminngaanniit natsarlugit. Taamaallaat suliffeqarfiit tunisarpaatigut aaqqatinik. Kisianni tassa uanga nalinni ima umiartorlunga aallartippima nalaani Sømandsforbundip sekretærtuumik aallarneqarpoq Preben Møller, Preben Møller Hansenimik. Aap. Taamanikkut Mærskit allallu umiarsuaatileqatigiit illuatungaaligit uanga ikiorpaatigit. Uanga forbundsborgmester ujaraluarakku pinngakku aamma suli apiittumik qimapparpasippara. Taamanikkut ilaqartaangat qaammammut 90 kroneertarpugut. Kisianni qaammatit marluk pingasut umiartornerarluta taava friilaartaratta nammineq. Taava ima taakkuninnga Aalborgimi uanga adresseqartarama Nordjyllandimi kiamut ukiut qulit. Taava sapaatip-akunnerma siaqartarpunga 1400 kroner. Ja. Kukka, taamani ooruppatsivit. Suu, kisianni tassa taakku ukiut kingorna taava sillimaniarneq qaffakkiartorsimassaaq tassami isumannaallisaaneq. Ja, taava 74 upernartoq. Maaji immaqa, juunimi, immiussaq Kunuunnguarmi ilaallunga Kalaallit Nunaannut tikeqqaarpunga. Aap. Nuummut tikeqqaarpunga nuutsuarluni immaqa suli illoqarfiliorneqanngitsoq. 1974-imi. Taamanikkut imarpik ikaarparput immaqa ullut qulit tungaannut avannaq atsertaratsigit. Suli taamanikkut sikkerhedsskoinik allanik sikkerhedshjelminik soqanngilagut. Atseqarpunga amiillunga atusakka kiisa atullunga ima taqqavanngajaalaartoq immannguaq kanantalit nuutalittarpiani. Taakkua Davidsen taasarpaat amuutit, ja, annanniit imaat amuutai sungaartunik uanga oqartarpunga qorsunik. Qalipallugit amilerittorlugit ikisikkakku. Amiitittarsuunikku sanaarput tamaavia qorsunngorlugu. Ila allunaasumilluunniit sumilluunniit imaatsillimmateqanngilaq. Aamma makkuninnga maani atortagaani ila Imaammat nakkarnissamut, nakkarnissamut nalitsuuvoq immaqa taamani tamakku atigipput. Aa. Soqanngilaq. Svend, tassa ilanngutassiami aamma takutsiarparput angallat qanoq qulakkeerniarneqartartoq. Taakkununngalu pikkorissakkassunik tamakku aamma angussarneqartarlutik. Tamakku sillimaniarnermut tunngasut ilumut eqquutsineqarnersut qanormita ullutsinni qulakkeerniarneqartarpat? Tassa taanna oqartussaaffik uagutsinninngilaq. Aap. Kisianni ajoraluartumik suli tassa qallunaat søfartsstyrelsiat nunatsinni aamma ingerlatsisuuvoq. Taakkua maleruaqqusaat malinniarsarisarput. Naluara politikerit qangarsuarli taanna nunatsinnut nammineq tiginikuunnginneripput. Tupigeqaara taanna suliffeqarfik pingaarnerpaaq tassa aalisarneq taava imarsiornerlu. Taakkununnga inatsisiliiniit nunatsigilanngikkaat tupigilaarpara. Kisianni tassa nakkutigineqartarpoq isumannaallisaaneq. Isumannaallisaatit malillugit umiarsuit suliarineqarsimanersut. Suu, tassani søfartsstyrelsip tamakkua nakkutigisarivai. Uagut atuartitsiinnartarpugut ilinniartigillugillu imatut ingerlanneqassaaq. Aa. Atannguaq, illit tassa umiartortuunerpit ilaani aammalu imaani inuussutissarsiornerpit nalaani allaat navialisunik ikiuisarnikuugavit soorlu arlaannik eqqaasaqalaarsinnaavit taamatut ikiuisariaqarsimanernik? Tassa taakkua oqaatigisaat ila aatsaat allagartaqarpugut. Aap. Taavalu aamma imannak oqaatigisinnaavara uanga qaammatini tallimangajanni søfartskolerpunga Svendborg Sømandshøjskolemi siullermik. Taava tassani ipunneq, aqiiserserneq, taavali tamakkuninnga allaasanik pitittuineq, allaasanik kabutaaneq, vejrejernbåd kabutaaneq, tamakku ilinniarpunga. Taava tamatuma kingorna umiartulerama Spaniamiit Sydamerikami umiartoqatigivakka. Sitsami pitittoraangatta. Kamaattuaannarpaannga matrositta, uangali dækdrengigama, taava nukappiaraq aamma killermut aalajangersikkani ila sukakkinik peernaveertitsani. Spaniamiit ilikkarnikivara kisianni oqaasigisartaga ikkaa kuantiors. Ila, uanga nuutsertarpara unaruitsoq, umaruitsoq. Umiartortuulluni ima ukiuni minnerpaamik ataatsimi Malene Marlini. Minnerpaamik ukiuni marlunni umiartorsimagami aatsaat aqittumik atuarsinnaagami taamanikkut. Taava periarama uanga ukiut arfinillit maliginagilli Vestafrikami Middelhavimi Kalaallit Nunatsinniilli aasakkut umiartorneq maliginerlugu taava 79-imi skipperskolerpunga. Ja, tassa. Kisianni imaattoq inoqatittaani ilaanni navialisunik aamma tassa imaani inuussutissarsiornerpit nalaani ikiuisarnikuunnguatsiartutit. Tassa marlutsoriarlunga taamaannikivunga. Siullermik aalisaritingaarami 52 fodimi tassani matrosit imaluunniit sulisit ilaat taamanikkut avannaani Kullorsuup katinnguani qilalukkanik pisaqartaratta. Pilakkatta læstimi ilioraarlugit mattaa taavali neqai ilioraartillugit imaat raajarsinik iligaatsigit imaat læstip qaavanut matusamik angallateqaratta. Taava pukkileriarmat inuttat ila aporsimagami ruujoriinut slanginik ikkipput. Uanngaanniit uunga kilerlugu. Tassani qangali ingerlaannaq ima qanoq aasiaraatigut kaalitsallugu. Assigiinngitsut pingasuupput ima ajutuulernermi, ajunaalernermi, aammali sillimassariaqarnermi taakku immikkaat pingasuugamik. Uagut taava taanna ajutuulernermi ima ajutoortoqarsimatillugu. Taava taanna atorpara. Taamaalilluni aasiaraatigut attaveqarfigereerlugu. Upernaviup nakorsaqarput attavigalugu. Taava nuutsualiapparput kilernikkat takilaartumik. Qujanartumik suli aavinngitsoq apuullugu. Taava ima niviarsiap merserpaa taanna. Aapparivaa Aalapak Josefsenimi tassani aqittuullunga. Aasaq taanna aamma naalagaqatigalugu naalagarsaa. Kisianni illamik naalagartaarluta, Tasiusap kujatinnguani 2 kilometer, 3 kilometer missaani pujortorsuaq pajuttaat aporamitigit, Inuttannguit ilaat ajoraluartumik toqukkimagalluni. Kisianni tassani aamma aasiaraatigut aamma attavigivaat ingerlaannaq qullassaqarpippullu. Tassanngaanniilli upannuiliaallunga taanna angallat. Unnuap qeqqanut uartigissussaallunga qasuersallugu quleqaanngilaaraanga tassa tamanna pivoq sinittunga tuperujussuarlunga itillunga. Kisianni tassa tamakku tamarmik aamma naammassigassaapput, ukiut arlallit taamaattoq tamatuma kisianni umiartinngilara kisianni qaangiisimanermat ukiut taakkua aamma umiartilaarnikuugatta maanimiulaarlunga Nuummi ukiuni tallimani Royal Arctic Linemi aamma aqitsuusarlunga. Svend, tassa taamatut naammattuukkat sakkortusinnaasarsimammata aamma imaatigut sulinermi soorunami neriuppunga akuttungaatsiarsimassasut. Kisianni taamatut soorlu ilaa eqqarsartaatsikkut tatitussuseq tamatuma qanoq pingaaruteqartigisarpa? Tassani soorunami pingaaruteqarpoq, pingaaruteqarpoq ilaa. Tassanngaannarujussuaq pisoqariataarsinnaasaramik, ilimanannginnerpaamik tassanngaannaq. Ilaa. Uanga soorlu ajutoornerit uanga peqataaffiginnikuusakka tamatigut pisarput silagissuataani aqqutitoqqat, aqqutigalugit. Ilaa. Taamaattumik aamma qamuuna nukittusuariaqarpoq. Tamakkua pisoqariataarnissaat. Suu tassa ukua nunatta avataani tikittartut amerliartormata ukunani 12 packs eqqarsaatigalugit aamma tassami ilaasut nunani allaneersulluunniit aamma ajutoornermut aamma eqqorneqarsinnaasunut ilaammata. Eqqaatsiartutut taama tassa piumasaqaat tassani aamma ilaapput. Uanga ilaanni piumasaqaatigineq ajorparput taamaallaat una tuluttut raatiorsorsinnaaneq. Tassa imaappoq ajunaalernermut kalersaarisinnaaneq taanna piumasaqaatigineqarparput. Imatut angallassileeraangamik angallatatsit oqaloqatigiinnissaannut tamakkuninnga tunngassutilinnut uagut ilinniartigineq ajorparput. Illit Aatannguaq, oqaatsini allani atuisinnaanerit illit qanoq iluaqutigisarnikuuiuk tassami ukiut qulikkaat arlallit imaaniinnikuugavit? Tassa ukiut 42 umiartorpunga. Suli peqqikkama saamani saarakkama 16 umiartoqqusaajunnaarama aappaagu januaarip siviani ukiut 50 umiartorsimassavarput suli. Peqqutigalugu umiartoqatiginikuusakka uani utoqqaanut angajulliinerat suli umiartortut nalunnginnakkit peqqikkaanni ila umiartorneq aamma ingerlavigisarami nakorsamillu akuerisaagaanni aamma ukiut tallimat taanna atortarami. Tassa russini ilisimasortaanikuuvunga. Russit uani oqaluttup kammalaatikkut taama oqarpasippoq naamik. Kisianni soorunami tuluttut. Ila taanna aallaaviuvoq tuluttut oqalunneq. Russit taamatut suleqatigiissagaanni pingaartumik aamma. Aterama 4 timer qaangiuttut pattalaarnissaqannginnama uani pattalaarpunga kalaallisullu qallunaatullu oqarnanga aqitsorpimmiinnikuugama. Taanna aallartikkakku taama nuannersumik taakkunani russini ilisimasortaallunga, kingullermi aqitsorisarput naalaganngersimasoq maani 2020-mi. Aap. Kingullermik sunaaffa maaniittut taakkua qujassaqarfigaakka aamma taakku suleqatigilaarnikuugakkit ukiuni marlussuni pingasuni. Aap. Svend, tassa eqqaatsiareerpoq ukua 12 Packsinik taasagaat assut soqutigineqartut. Joo. Taamatut qaqugu pikkorissaqqissamaarpisi? Tassa tulliit pissooq januaarip qeqqaninngaanniit. Januaarip 15-ianinngaanniit maani ingerlateqqissavarput. Aap. Soorlu oqariarnertut ajornanngitsuuppat immaqa qaammat allorluguluunniit ingerlassinnaagaluarparput immaqaluunniit qaammatit tamaasa. Aap. Aamma illoqarfinnut allanut pikkorissariartorusuttaraluaqaagut kisianni aamma aningaasaqarniq tassani killeqartarpoq. Kisianni sapinngisamik amerlasuunik ukioq manna ingerlatitsiniarsarigaluarpagut. Aap. Suu, taava tassa soqutiginnittoqalereerpa tullissaanut maannamut? Suu, tullissaanut allatsillutit aallartereernikuupput. Aap. Taava qularnanngitsumik ulikkaasooq aamma. Aap. Sukkoorlutik saaffiginnittarpat soorlu taamatut? Aap, pikkorissarnermik ilinniartittartagaateqarpoq tassani ilanngussinnaapput. Aamma atuarfimmut toqqaannarlutik saaffiginnillutik. Atuarfimmut angajulliulluni. Joo. Kisianni nittartakkakkut qinnuteqarluni ajunnginnerussaaq. Aap. Joo. Suu. Svend Bjerre aamma Aatannguaq Adam Grim, qujanarujussuaq ilisimasarpassuassinnik taamatut avitseqatigilaarsinnaagatsigut, oqaluasaassarpassuaqaraluarpusi. Kisianni tassa unnuk manna aamma sammisassagut arlaqarmata qujanaq taamatut eqqartueqataasinnaagassi. Taava aamma eqqaasitsissutigilaassavarput, ulluni makkunani imaatigut ujaassisoqarmat. Taava taanna pisoq aallaavigalugu samminninnerput pinngimmat pisoq taanna sioqqullugu matuma sammineqarnissaa pilersaarusiorneqarnikuummat maanna taava tassa sammisamut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Maannalu sammisamut tullermut pivallaartigata ilanngutassiamik tassunga tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Ukiuni 70-ini timersoqatigiit kattuffiata Kiamasitsimi suliallit peqatigalugit Kalaallit Nunaanni timersornermik peqatigiiffiit susassaqarnermik ataatsimoornermillu nuannaarnermillu pilersitsiviusimavai. Timimip aalatitsinerup iluaqutissartai amerlapput. Taamaattumik timersoqatigiit kattuffiat 2019-imi takorluukkamik saqqummiivoq. Taanna taasimaarpoq 2030-mi nunarsuarmik timimik aalatitseqqanngornissamik. Tassami isumaqarpugut inuttut ataasiakkaatut imaluunniit inuiaqatigiittut tassannga annikinnerusumik anguniagassissalluta akissaqarata. 2019-imi peqatigiiffilerisut, kattuffilerisut, kommunit suliffeqarfiillu ataatsimoortippugut, tassanilu takorluukkap angunissaanut aqqutissarput eqqartorlutigu. Taassuma kingunerivaa periusissiaq 2023 tunngavilerneqartoq. Taannalu qulequtsersimavarput una ataatsimut takorluugalik. Tassani anguniagassat sisamat uukkatarineqassapput salluunneqarlutillu. Taakkuamita qanoq ingerlappat? Nunami takorluugaq katersuuffiusoq timersoqatigiit kattuffiata assigiinngitsorpassuarnik suleqateqarlutik sunniutit arlallit nutaat aallartisarpaat. Takorluukkamut sunniutimut tapersiineq annertuvoq, amerlasoorpalluillu 2023 periusissamut ilanngussorneqarnikuullutik. Sunniutit najukkanik ingerlanneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Taamaattumik kommunini suleqateqarnissaq immikkut sulissutigaarput. Tamannalu ima kinguneqarsimavoq. Qeqqata Kommunia takorluukkamut suleqatigiissummi 2022-minngaanniit 2025-mut attuumasussamik atsioqatigisimavarput. Avannaata Kommunialu suleqatigiinnissamut pilersaaruteqarfigalutigu. Taavalu Kommuneqarfik Sermersooq 2024-minngaanniit 2027-mut atuuttussamik atsioqatigiissuteqarfigeqqammerparput. Anguniagassani sisamaasuni suliniutit suut pisimanersut takoriarput. Nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamik iliuuseqarneqarsinnaasut pillugit oktoberimi isumasioqatigiittoqarpoq. Timersornermik aallutaqartut, kommunit susassaqartullu allat peqataaffigisaannik. Taassuminnga eqqartuissalluta maani isersimaqatigivarput timersoqatigiit kattuffianni pisortaq Jonas Jensen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa taanna isumasioqatigiinneq aallarniutigeriarutsigu Aalasa taamatut taaguuserlugu. Taanna isumasioqatigiinneq qanoq pissarsiaqarfiua? Tassa pissarsiaqarfiungaatsiarpoq uatsinnut timersornermi ulluinnarni suliaqartuusugut. Uani qulequttat assigiinngitsut samminikuuvugut, tassa siullermik periusissiaq 2023-mut taanna killiffissiorparput, taavalu aamma, qanoruna, nalilersuiffigalugu eqqartorneqarpoq, taava taassuma saniatigut uani misissueqqissaarnerit aamma ingerlateqqammasarput, tassa Kalaallit Nunaanni aalariaatsinnut tunngasoq aamma taanna saqqummiupparput, taava taassuma kingorna 2024-minngaanniit 2027-mi periusissiornissatsinnut qulequttat pingasut sammisagut taakkua aamma eqqartuiffiupput, tassa ilaasortat kattuffiat taavalu meeqqat atuarfianni timimik aalanerulersitsinissamut tunngasut taavalu timersorfiit taava timersortarfiit tassani sammivugut, taakkua qulequttat taasakka ataatsimut qiviaraanni annertuumik uatsinnut pissarsiaqarfiupput aamma peqataasuninngaanniit una isumasioqatigiinni naammassinerani piffissap kingulleq atorlugu aamma qanoq nalilersuititsigatta aamma unnersiorput aamma pissarsilluarsimallutik. Tassa oqalliseriaatsit assigiinngitsorujussuusinnaapput, ilaatigut gruppikkaarluni pisoqartarpoq aamma isumasioqatigiit tamarmik isersimaqatigiillutik. Saqqummiussuisinnaasarput, qanoq suleriuseqarlusi taanna isumasioqatigiinni ingerlappisiuk? Tassa ulluni marlunni taanna ingerlapparput. Siullermik aallarniutiginikuuarput, massakkut ullumikkut killiffipput. Tassa 2020-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissaq taanna avammut suaarutiginikuuarput. Taava ukiut kingulliit pingasut aatsaannguaq soorlu takutitassiami iserfigillatsiarneqarpoq. Qanoq ililluta nunatut ataatsimut anguniagaq taanna kivissinnaanerput, tassani piffissaq siulleq atornikuuarput soorlu suleqatissarsiorneq. Taava taakkua siulliullugu taakku sammivarput. Taava taassuma kingorna susassaqaqatigiit assigiinngitsut, uagut Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit kisianni aamma peqqinnissaqarfimmi suliaqartut, peqatigiiffiit taavalu aamma atuarfeqarfiit. Taakkua ilisimasaat aallaavigalugit eqqartueqatigiittuarpoq, taavalu uagut misissueqqissaarnermi Kalaallit Nunaanni naalariaatsit pillugu tassa nunatsinni qanoq timimik aalatitsinerusutiginersugut taakku saqqummiupparput. Taava taassuma kingorna ukua qulequttat pingasut agguaanneqarput, tassa peqatigiiffiit, ilaasortat kattuffiat, tassa uagut kattuffitsinni ilaasortat taakku aallaavigalugit sammisaqartut, kisianni aamma atuarfimmut, meeqqat atuarfiannut tunngasuni suliaqartut aamma immikkut taakku eqqartueqatigiipput, taavalu ukua pingajuattut timersortarfiat pillugit eqqartueqatigiittuarput. Taava tassani nutaaliortumik iliuuseqarnikuuvugut tassa nittartakkakkut Mentimeterimik taasarpaat soorlu isumasioqatigiinnerup iluani pisup ingerlanerani soorlu peqataasut peqataatillugit, ukua tabletsit immaqaluunniit oqarasuaatit angallattakkat atorlugit soorlu saqqummiigaangatta immaqaluunniit arlaannik apeqqutissaqaratta, isiginnaarutikkut apeqqut aperigutta taava peqataasut ingerlaannaq akisinnaasarpaat, taava tassanngaanniit aamma soorlu oqaatsit imaluunniit peqataasunit tunniunneqartut aallaavigalugit aamma oqaloqatigiinnerat tassani ingerlattarpoq. Kisianni siunertaa uani 2024-minngaanniit 27-mut periusissiassatta ukkatarinissaanut taakkua ilisimasat immaqaluunniit sakkussat uagut sullitassatsinninngaanniit taakku pingaarutillit taasarpaat immaqa avitseqatigiinneq. Aap. Oqaloqatigiinnerput erniinnaraannguaq nangeqqissavarput. Tassa aalisat pillugit isumasioqatigiinnermi illoqarfiit assigiinngitsut peqataatinneqarput. Peqataasullu assigiinngitsunik, assigiinngiiaartunik tunuliaqutaqarlutik. Qaqortumiit peqataasut ilaat isumasioqatigiinnermi pissarsiaanik tusarniaaffigaarput. Nuannerpasinnerini assoq. Mia Egede Rasmussen ulluinnarni timimik sungiusaasutut namminersortutut suliffeqarpoq. Nuummilu Aalasap aaqqissugaanut ilaanini pissarsiaqarfigilluarpaa. Ila aalatitsineq assigiinngitsuugamik. Imaanngilaq håndboldertariaqartoq tassa aalanerusoq. Nunamut angalaneq aamma taanna aalaneruvoq. Suliffimmut pisunneq biilernani aamma taanna aalaneruvoq. Tamakku eqqartortorujussuuagut. Taava uagut timersortartut maani aamma pikkoriffiginerusinnaavarput tamakku ersarinnerulertinnissaat, soorlu halimi kisimi aalaneq ajorput. Aamma silami aalasoqarsinnaavoq, silami aamma sammisaqartitsisinnaavugut arpannermi, pisuttuarnermi, meeqqanik pinnguartitsinermi. Tamakkuninnga, tamakku atorluarnerusinnaavagut. Nunatsinniit illoqarfinniit nunaqarfinniillu allanik naapeqateqarneq nuannersortaqarpoq. Pissarsiaqarnaqaaq aamma nuannerpoq, tamatta uummateqarfigalugu sammigatsigit. Tamattalu assigiinngitsunik misigisaqarnikuulluta, assigiinngitsunik misilittagaqarluta. Taakku aallaavigalugit oqaloqatigiinnerput pissarsiaqarnartorujussuuvoq, pissanganartorujussuullunilu. Soorlu sisorartartut allatorujussuaq suliniuteqarput, arsartartut, håndboldertartut, taekwondortartut, tamavitta assigiinngitsunik suleriaaseqarpugut. Tassa inaattuut pissarsiaqarnartorujussuuvoq isummersoqatigiilluni taamatut. Peqatigiiffiit allat qanoq suleriuseqarnerat aamma paasisaqarnartoq Miap oqaatigaa. Uku peqatigiiffiit allat naapillugit, tusarfigalugit, aamma soorlu assersuutigalugu aningaasanik katersineqarnerup tungaatigut, nå ilissi qanoq ileritarpisi, nå ilissi suut iluatsilluartarpat, taamatut ikioqatigiinnerput, Taanna pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Du render bare derned. Timersoqatigiiffinnik suliaqarneq kajumissutsinik suliaqarnermik ilaqartorujussuuvoq, tamanna eqqartueqatigiinnertik aamma pissarsiaqaatigaat. Aamma eqqartortorujussuugatsigu nammineq kajumissutsimik suliaqarneq. Qanoq aamma sinerissami amigaataatigisut inuit taamaattut. Taava soorlu aamma isummersoqatigiillu ilissi qanoq amerlisarniarsarisarpit, ilissi qanoq iliortarpisi tassaniittugut. Tassaniittugut aamma iluaqutaarujussuarput naapilaarnerput oqaloqatigiinnerpullu. Naapeqatigiinnerminni ataatsimoorfeqartutut misigisimapput. Ajornartorsiut tamatta ilisarisinnaasarput uaniippoq soorlu angalaniarneq akisusoq. Tassaniittugut tassa tamatta ilisarivarput taakku aporfiusartut. Unammisaqattaarusukkaluarluta, unammiartoqattaartarusukkaluarluta, kisianni angalaniarneq akisusarnera taanna aporfiuaannartoq. Maani aallakaatitsivimmi issiaqatigiit ilaqqiallappugut, tassa politikkimi aallussisut Hans Enoksen aamma Aqqaluaq Biilmann Egede maani issiaqataalermata taakku erniinnannguaq quterfigiumaarpagut uagut Juunalu oqaloqatigiinnerput nangeqqilaariarlugu. Juuna tassa, soorlu Mia Qaqortuminngaanneersoq aatsaannguaq takusaqarfigivarput. Sumiiffikkaartumik aalanerulernissamik suliat soorlu qanoq ingerlaqqissappat maannamiit? Tassa siullermik ukua kattuffiit, timersoqatigiit kattuffiit, kattuffiit qulingiluat taavalu aamma peqatigiiffiit kattuffeqanngitsut taakkua, ineriartornissamut tunngasunik suliniutinik taakkua isumaqatigiissiorfiginikuuvugut, strategisk aftalemik taasatsinnik. Tassa taakkuupput aamma sinerissami sumiiffinni timersuutertik aallaavigalugu taakkua aalanerulersitsinissamut pilersitsisussat, kisianni aamma taassuma saniatigut kommunit, ukua qanimut suleqatigisussaavagut, innuttaasut sumiiffinni assigiinngitsunik aalanerulernissaannut, qanoruna sinaakkuseeqataasussat, massakkut Qeqqata Kommunia aatsaannguaq aamma takusatsitulli, taanna isumaqatigiissiorfiginikuuarput aamma Kommuneqarfik Sermersooq aamma isumaqatigiissuteqarfigaarput kiisalu Avannaata Kommunia aamma taanna isumaqatiginnissamut atsioqatigeereernikuuvugut, tassa naatsorsuutigaarput aamma 2024 ingerlanerani taakkua, Avannaata Kommuniani isumaqatigiissutit inissikkumaartut, taava taassuma saniatigut aamma kommunit allat, Kommune Kujalleq kiisalu Kommune Qeqertalik taakkua ukiuni aggersuni aamma, isumaqatigiissiorfiginissaat ingerlattussaavoq. Tassa taakkuupput, annerpaamik immaqa isumalluutigisinnaasagut, sumiiffinni assigiinngitsunik aalanerulersitsinissamik pilersitseqataasut, kisianni aamma soorunami innuttaasut suliffeqarfiit, kajumissutsimik suliaqartuani, Mia aamma eqqartorpaa, soorlu taakkua pingaaruteqartorujussuupput aamma, aalanerulernissamik kivitseqataasussat. Ja. Soorlu, isumasioqatigiinneq una oktoberimi pisoq. Taamatut ittumik kingusinnerusukkut pisoqaqqissuit imaluunniit qanoq ingerlariaqqissamaarpisi uku soorlu Miap immersoqatigiissimanertik iluarisimaarpalummagu? Tassa massakkut ukiuni tulliuttuni, pilersaarutigut aallartisartussaavoq, qaammatit tulliuttut arfineq-pingasut una, atortussaavarput uanngaanniit isumasioqatigiinnerminngaanniit paasisagut, taakkua aallaavigalugit periusissiassaq tulleq 2024-minngaanniit 27-mut ingerlasussaq taassuma imaasassaa, kisianni aamma taassuma iluani, suliniutissagut, periusissagut assigiinngitsut eqqartortussaavagut, kisianni taakkua saniatigut soorlu massakkut aallartisarnikuuvoq soorlu webinari ukua, nittartagaq atorlugu, saqqummiinerit kisianni aamma sumiiffiit assigiinngitsut tikillugit. Kisianni qularnanngilaq immaqa periusissiassaq tulliup aamma naajartornerani isumasioqatigiinneq taanna aamma piumaartoq, tassa, 2030 anguniakkatsinni ukua periusigineqartut assigiinngitsuusussaagamik massakkut ukiut siulliit pingasut, qanoq annertuumik suleqatigaarnissaq taanna ujartornikuuarput, taava massakkut suliniutit taakkua, katersorsimasuut piviusunngortinnissaat tullinnguupput, taava 27-minngaanniit periuseq alla aamma atortussaassavarput, taamaattumik qularnanngilaq isumasioqatigiinneq aamma, assigiinngitsut pisarumaartut, kisianni, aamma sumiiffiit assigiinngitsut tikillugit, sumiiffiit, qanoq taasarpaat. Sumiiffiit ilisimasaat taakkua, killiffiit aallaavigalugu aamma, soorlu taamaattunik annikinnerusunik ingerlatsisinnaanissaat aamma eqqarsaatiginikuuarput, minnerunngitsumillu aamma kommuni ukua isumaqatigiissutigut malillugu aamma tikittarnissaa soorlu, sumiiffinni assigiinngitsuni immikkut sammisaqartitsinerit taakku ingerlattartussaassavagut. Ja. Taava tassa, una eqqaaneqallattaasarmat Meeqqat inuusuttuaqqallu aammalumi inersimasut tassani akunnguatsiarput. Skærmimik atuinerujussuaq. Mobili, iPad imaluunniit qarasaasiat. Taamatut timimik aalatitsinerulerniarnermi taanna unammilligassatut qanoq annertutigiva? Nalileruminaappoq kisianni aamma massakkut ineriartorneq qiviaraanni allamut ingerlagunanngilagut tassa teknologi ineriartortuaannartussaavoq aamma ullutsinni taanna atuutilernikuuvoq taamaammat immaqa aamma timersornerup tungaatigut aalariaatsit tungaatigut aamma nalimmassarnissaq pisariaqartarpoq aamma teknologi ineriartornera malillugu, kisianni aamma pingaaruteqarpoq soorunami aalanerulerniaraanni aamma soorlu killiliisinnaanissaq immaqa tamakkuninnga atuinermi aamma ukua timersornerup pitsaaqutigigamiuk soorlu ataatsimoornermik nuannersunik pilersitsisarnera soorlu ukua qanoq timimik peqqinnartumik pilersitsisarnera kisianni aamma tassami unammillernartortaqarpoq soorunami taakkua kisianni aamma pingaaruteqarpoq aamma naleqqussartariaqarnissaq aamma nalunngilarput massakkut appi atorlugit aamma aalariaatsit assigiinngitsut kajumissaarutit atulernikuupput soorlu tassami naleqqussartariaqarneq aamma pingaartarpoq taakkua. Tassa nalunngilarput timersoqatigiiffiit peqatigiiffiit ingerlapput timersortitsisarput. Kisianni timersoqatigiiffiit aamma aqqutiginngikkaluarlugit timimik aalatitsinerulersinnaaneq taanna qanoq ileqqunngukkiartorsinnaassagamita? Tassa aatsaannguaq eqqaallatsiarpara Kalaallit Nunaanni aalariaatsit taakkua pillugit misissuisimanitsinni, tassani aporfiit annerpaartaatut taakkartorneqarput soorlu suliffeqarfiit imaluunniit ilaqutariit pingaartinneqarnerat taava suliffik pingaartinneqarneq immaqa taava soorlu suliffimmi timimik aalatitsineq immaqa timersoqatigiinneq taanna atorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma ilaqutariittut angerlarsimaffimmi immaqaluunniit silami pinngortitaq atorlugu arlaannik sammisaqaqatigiinneq, massakkut ukioriartornerani immaqa soorlu apuseeqatigiinneq, nivaqatigiinneq, soorlu aalariaatsit assigiinngitsorpassuusinnaapput immaqaluunniit pisuttuaqatigiinneq tassami. Periarfissanik ulikkaarpoq, aamma pitsaasarpoq soorlu inuttut nammineq ataasiakkaatut aalanerulerusukkaanni aamma anguniagaqarluni, anguniagaqartilluni soorlu kajuminnarnerusartarpoq aamma timimik aalatitserusunneq immaqa timersorusunneq. Soorlu tamakkua kajumissaat taasinnaarujussuupput. Tassa uuma anguniakkap nalunaarutiginerani ukiut pingasut maanna ingerlareersimalerput 2020-mi tassa taanna avammut nalunaarutigineqarpoq. Taamatut timimik aalatitsinerulernissaq eqqumaffigineqarneruleriartornerluni. Assut malunnartumik eqqumaffigineqariartorpoq aamma innuttaasunik aamma una saqqummilaarneq taanna pingaartittorujussuugatsigu, social media atorlugu kisianni aamma takoqqusaarutit assigiinngitsut atorlugit. Aamma politikkikkut aamma taanna malunnartumik eqqumaaraffigineqariartorpoq ingammik ukua soorlu kommunini assigiinngitsunik taamatut anguniakkamut tapersersuillutik suleqataarusuttut suliffeqarfiit taavalu aamma organisationit assigiinngitsut soorlu Parisakkut, UNICEF-ikkut soorlu taakkua nukiit assigiinngitsut piginnaasagut assigiinngitsut atorlugit siammariartortinnera malunnarpoq innuttaasut akornanni aamma eqqumaaraffigineqalertut soorunami aamma inuttut ataasiakkaatut aamma malunnarpoq soorlu aalanerulernissaq taanna pingaartinneqartoq. Aamma siaruakkiartorpoq qujanartumik aamma meeqqat atuarfianni taakkua eqqumaffigineqarnissaat soorlu. Taamaattumik taakkua ataatsimut qiviaraanni malunnartumik taanna qanoq saqqummilaartorujussuanngoriartorpoq qujanartumik. Aap. Uku isersimaqataalereersut ilanngutseriannguarutsigit Aqqaluaq illimmi qanoq timimik aalatitsillattaatigisarpit? Massakkut ajoraluartumik piffissaqarfigivallaanngilara kisianni tassa ukiut amerlangaatsiartut timersornermik ingerlataqarnikuuvunga. Immaqa inuunerma annerpaartaa. Aap. Maqaasisarpara. Hans illimmi? Naamerluinnaq. Uanga Aqqaluaminngaanniit perruunnginnerujussuugama taava ulloq naallugu nunaqarfinnguatsinni suliuaannarpunga ilaatigullu aamma immakkut angalaneq annertuumik ingerlattarlugu tassa allaanerujussuuvunga nukissaqarnerujussuullungalu. Aap. Ja, ja. Tassa kinguaariit nutaat eqqarsaatigigutsigit taakku taamatut timimik atuinissamut eqqummaariffigineruleriartornissaa qanormita neriuutigisinnaavarput Juuna? Tassa isumalluartariaqarpugut aamma peqqinnissaq eqqarsaatigalugu eqqumaariffigineqaleraluttuinnarmat aamma timersorneq qanoruna, inuttut pingaaruteqartorujussuartut immat, soorlu ataatsimoornernik pilersitsisarneq taanna atorluaraanni aamma isumalluarnarpoq meeqqat siunissami timersornerulernissaat, kisianni aamma ilaqutariittut angajoqqaatut, soorlu kajumissaarineq taanna pingaarpoq. Massakkut takusinnaavugut soorlu sumiffinni assigiinngitsuni meerarpassuit aamma timersornermi ineriartorfiullualerput. Ukiut kingulliit qulit kingumut qiviaraanni appaallannikuugaluarlutik qujanartumik massakkut amerlasuut sumiffinni assigiinngitsuni taakku uukkatarineqartorujussuupput, aamma uagut suliniutitsinni meeqqat inuusuttullu aalluttorujussuuvugut, neriuppunga aamma taakkua suliniutit ikorfartoqataajumaartut taavalu siunissami aamma timersortartut amerlanerullutik. Jonas Jensen, qujanaq taamatut Aalasap pillugu maani aamma eqqartueqataasinnaagavit aamma suliniummi iluatsitsilluakuttoorniarisi. Qujan. Annerniinnannguaq aamma allarluinnarpoq saattussanngorpugut. Maanna tassa sammisamut allarluinnarmut saappugut, tassami politikerit sammilaartussanngorpugut. Uani politikkikkut anguniakkat eqqartornavianngilagut, kisianni ikinngutigiinneq tassani annermik sammissallugu. Isersimaqatigisagut ilisarititsiareerpagut, Naalakkersuisuni ilaasortaq Aqqaluaq Biilmannip, Inuit Ataqatigiit taavalu Inatsisartuni ilaasortaq Hans Enoksen. Immaqa inuppassuit ilisimalereerpaat ilissi ilumoorsaaruppallaarnagu ikinngutigiinneq ingerlaterujoorissi. Aqqaluaq, Hansilu ikinngutigiinnersi qanoruna aallartittoq? Politikkikkut uanga nutaaraallinga taamani inuusoqalinga Inatsisartuni peqataalerpunga. Aamma taanna sioqqullugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaallinga, taamanikkut Hans Enoksenip Naalakkersuisut siulittaasuusoq ataatsimiinneq siullerpaaq Narsaq Kommunitoqaani kommunit allaffianni ataatsimeeqatigiinnerat pinikuupput. Tassani kiinarseqqaarpara, taava Inatsisartuniilerama piffissap ingerlanerani aamma unnukkut sulisarnitsinni ilisarisimanerput annertusiartorpoq igaqatigiittalerlutalu. Siullermik Hansi imminorminut neriartoqqusilaartarnera tassa taanna aallaaviginerpaajuvoq. Aap. Hansi, ullumiuna oqaloqatigiinnitsinni eqqaatsiarunerit Aqqaluarluunniit atit ilisarerpiarnagu ikinngutigiinnissinni allaat taaguusersuuneq taanna maanna atulersimannguatsiarparsi? Tassa Aqqaluaq uanga suli amaamartoq politikkimik pulanikuuvunga. Aap. Taava ukiuni kingullerni ukioq manna aamma pisut eqqumiitsorujussuarmik aqqusaarpakka, tassa ikinngutiga ilisarisinnaaraluarpara. Atini aamma allanngortissimagamiuk. Qallunaatunnguit ateqarnera uanga Hansimik assut nuannaarsorisaramik. Aap. Taava atsersimaleriallartoq nammineq Flemming Biilmann Egede. Tassa Flemmingiinnarmik taagortarpara. Aap. Atia allanngortitaa ataqqillugu. Qanormi taamatut perujuuttarnersi qanoq pileriartorpa? Inganeq aallarniutigaasimasoq ilaa eqqaavarsi. Kisianni taamatut perujuuttarnersi qanoq aallartikkiartorpa? Ikasartorujussuuvunga uanga tassami. Immaqa inuuninni ilaapajaaginnarpoq. Aamma Hansi taanna akorluartorujussuugami. Tassa perujuuttarnerit aallaqqaammut immaqa taama ingasatsiginngikkaluarlutik kisianni ilisarisimanerileriartornitta malitsigisaanik. Aamma marluullutik illarujussuartarpugut ilaa perujuunigut ilaanni ingasagilaarlugit oqartarluta: Naa, qujanaqaaq allanut tusaaneqannginnatta. Tassa nuannersumik. Aap. Ajuallaatiginagu imatut annertuliitiginagu imminnut naammassivillugu pisinnaasarpugut. Immaqa ilaa assersuutinnguamik takusaqalaarutta atu pisimasut ilaat video takulaartuugutsigu. Aappi. Ja. Aa, inuusut. Tassa taanna ikinngutigiittut taama perujuttarnersoq takuarput. Hansi tassami ilaa suliffissi ilungersunartunik aamma imaqarpoq. Kisianni taama perujuunnissamik piffissanngortoq qanoq illit misigisarpiuk? Una kingulleq nuisinneqartoq patitsitsiniaasut oqaatigilaassavara sumut tunngaveqarnersoq. Tassa nalunngivillugumiaasiit aperigakku nannunikuunersoq, nannunikuunngivissoq. Taava kamalerami isattarnialertungalu. Tassa ataqatigiinnerput taanna politikki aporfiginagu ilaanni sakkortuumik politikkersinnaasarpugut, kisianni ikinngutigiinnerput taanna allanngortinngisaannarparput, tassa imaattariaqanngimmat politikkip ikinngutigiinnerput avissaarnermut kinguneqartissagaa taanna uniffiginngisaannarparput sakkortuumik oqallikkaluaraangattaluunniit. Aqqalu illit qanoq piffissanngorsorusarpiuk Hansi piarilaallerlara? Tassa immaqa nalinginnaavoq ikasarujoorneq aamma Inatsisartuni ilaasortat amerlanerpaartaasa tamanna sungisimallualereernikuuaat immitsinnut qanorluunniit oqarfigisinnaanerput. Sallutoorujussuugami tassa uanga sanianut piviusoq oqaluttuarisarpara saninnut salliliorujortoq. Tassa taanna assigiinngissutituarigunarparput ilaa kammak. Tassa uanga tupinnaannartumik ajortumik kalinniarsarpaannga. Kisianni uanga oqarfigisarpara uanga ilittut inuunngilanga. Ilaanni takkukkuni pujortarialerluni qaagit pujortariaqatiginnga ilinniartissavakkit. Taava taanna kisianni naammaginagu. Kammak qaagit imernermi ilinniartillakkit kammappassuaqalerniassaatit. Oqarfigisarpara uanga ilittut inuunngilanga. Kisianni Hansi peqqaatsiareerpaa ilaa taanna politikki illuatungiliarlugu imaluunniit aporaatissinnaaneq illuatungiliarlugu. Taanna isumaqartigiva taamatut suliffik imaannaanngissinnaagaluartoq taamatut aamma imaqartinneqarnera. Isumaqartorujussuuvoq aamma politikkikkut suliaq pimoorullugit sulinikuulluni pigiliunnartaramik. Taavalu akerleriinerit aamma ilaatigut politikkitaatigut imaannaanngilaarsinnaasarlutik. Taamaammat illuatungaatigut ikasarneq, qiimaneq, aammalu inuttut suliatsiginagit qanoruna. Inuuneq suliffillu immikkoortilaarnissaa pisariaqartarpoq. Suliffimmiikkaluaraanniluunniit aamma taanna politikkerimut kimulluunniit peqqinnartuuvoq illuatungerisat imatut inuttut ajorilinnginnissaat, aamma isummat assigiinnginneranut ataqqinninnissaq. Nukiuvoq. Isumaqarpunga taanna pingaaruteqartorujussuuvoq suliap pitsaasumik suliarinissaanut, aamma pitsaasumik suleqateqarnissamut, aamma allanut suleqatinut immaqa maligassiuinianngikkaluarluni kisianni periarfissaaneranut aamma takutitsisinnaaneq isumaqarpunga peqqinnartuusoq. Aap. Ikinngutigiinnersoq taanna erniinnannguuterfigeqqilaassavarput, maannami aamma tassa sami tassaniiginnarluta Ilulissani toqqaannartumik attaveqarpugut. Aappariit Niels Davidsen aamma Lene Ravn Davidsen tamarmik Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasut maanna attaveqarfigigatsigit. Uiusoq Nielsi Inuit Ataqatigiinneersuuvoq nulia Demokraatiulluni. Lene Nielsilu tamassa. Qujanaq. Tassa Lene, ilissinnut qanoq ippa taamatut partiiqatigiinnasi aappariillusi kommunalbestyrelsimi ilaasortaanersi? Ulluinnarni annertunerusumik eqqarsaatiginngilara uanga immikkut partiiqarnerput, assigiinngittuaannarnikuuvugut inooriaatsitsigut aappariileqqaarattali, tassaniinnerugunarpoq immaqa akuersaarnerun tassami ataqqeqatigiinnerput taamanili pinngorpoq assigiinngitsunik isumaqarlutalu assigiinngitsunik periuseqaratta. Taanna taamaammat assigiinngitsunik partiiqaraluarnerput immaqa eqqumiitsutut uatsinni misinnanngilaq, taamaammat Nielsi isumai ataqqisarpakka aamma uanga isummakka Nielsi ataqqisarpai, taamaammat annertunerusumik eqqarsaatigineq ajorparput. Aap. Uanga tamanna oqaatigisinnaavara. Niels, illimmi tamanna qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassa Taamatorluinnaq aparilernitsinniik soqutigisarinikuuarput uagut timersornerusugut silarsuaani sulinissaq, taamaattumik peqatigiiffilerineq marluulluta ingerlannikuuarput, taassuma kingorna taava politikkimut aamma iserluta partiiqatigiinngilagut, kisianni taanna ataqqeqatigiinneq, partiit allamiikkaluartut nuliara allamiittunga, taanna ataqqivarput marluulluta, assigiinngitsunik partiitut nuliaqutai eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu ulluinnarni ingerlanerput, nuliatut taanna apparittut ingerlapparput. Aap. Taamatummi inisseqqaarassi avatangiisissi qanoq tiguaa, Lina? Quiassuaatigineqalaartorujuuvoq taamatut oqaatigineq, taavalu aamma ilarsuissa aamma torragalugulu apersuuq, tassami tusagassiortuninngaanniit soqutigineqangaatsiarpoq sassartaaratta taamannak. Apersorneqaqattaarpugut immaqa qanoq aaqqiagiinngissinnaatiginersugut immaqa qaqilerusunngunaraluarlugu, kisianni ulluinnarsiutiginnginnatsigu uagut aaqqiagiinnginneq, kisianni isumaqatigiinngitsilluta naaperiarsinnaaneq nukittoqutigivarput aappariittut, taanna immaqa allaninngaanniit allaaneroqutigisarneriput naluara, kisianni tassa taamaappoq. Aap. Aamma iluaqutaavoq politikkimi sulinitsinni. Aap. Niels, illit nuliallu qineqqusaaqatigeeqqaarnersi partiiqatigiinnasilu qanoq eqqaamaviuk? Uanga qineqqusaaqqaalerama pissanganikuuvunga, assorujuk piareersarlunga nammineq inuttut, politikkikkut sassarnera uanga tassa aallaaveqarpoq. Timersortarninniit unammiartortarnerit, kommuniminngaanniit tapertinnerit, nunap iluani pissartanngorniunnerit, taavalu nunanut allanut angalasarnerit, Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit holdeqatigiit tapiiffigitittarnerit, taanna uanga piginikuuara, taamaalillunga oqarnikuuvunga uannut, siunissami uanga aamma sullisserusuppunga, pitsanngorsaataarusuppara timersornerup silarsuani inuusunnerusunut, taamaalillunga taanna pigisarnikuuara, taamaattumik una sulerusussuseqarneq qangaaniilli piginikuuara, taamaattumik qineqqusaaqaaleratta taanna pissangagalugu atornikuuara, kisianni manna aappariittut eqqartuussanngilagut illit qanoq oqaasissasuit, taanna nammineq piginikuuarput. Lina, ilissi angerlarsimaffissinni politikkilaartarpisi imaluunniit taava tassa angerlaraangassi politikki uatsi? Isumaqatigiissuteqapajaarpugut sapinngisamik politikereqatitta akornanni ingerlatissuarput. Soorunalimi pinngitsoorsinnaanngilarput eqqartuilaarsinnaanissarput, aamma isertuutissanngilarput isumaqatigiinngissuteqartarnikuuvugut, kisianni soorunalimi sivisuneq ajorpoq, aamma imaannerusarpugut, uanga illit isumaqatiginngilakkit, illit taanna isumaginiaruk, uanga imatut isumaqarpunga. Ilaqutariit akornanni isumaqarpunga uanga politikkerniarsarinissaq inissaminiinngitsoq, aamma ataqqeqatigiinneq innarlernaveersaagassaagami meeqqatta ilaquttattalu akornanni uanga eqqartorusuppallaarneq ajorpunga, kisianni politikereqatitta akornanni kiffaanngissuseqarlunga isummanna annissuisinnaanera taanna pingaartinnerusarpara. Tassa uaniuna sammisaanni pingaarnertut pigipput partiiqatigiinngikkaluarluni ikinngutigiittarneq. Tamanna qanoq pingaaruteqartigiva illit isummat malillugu, Lina? Pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Tassa politikki, uanga immikkoortissinnaasarpara politikkeruma, aamma immikkoortissinnaasarpara inuinnartut sassaruma. Aappariinnerusinnaavoq aamma ikinngutigiinnerup akornanniusinnaavoq, inoqatima akornanniusinnaavoq. Taanna ersarittorujorujummik nammineq immikkoortinniartarpara, inuit allatut isumaqarsinnaanera ataqqiuaannartariaqarakku uattut tamarmik isumaqarsinnaanngimmata. Taanna neriuppunga aamma inuppassuit eqqarsaatigisassagaat assigiimmik tamatta eqqarsarsinnaannginnatta isumaqarsinnaanatalu. Kisiannili allat isumaannik ataqqinnissinnaaneq akuersaarnerusinnaanissaanut aqqutissiuussinissaq taanna pingaartinneruara. Aap. Nielsi, illimmi qanoq tamanna ilinnut pingaaruteqartigiva tassa taamatut partiit apeqqutaatinnagu ikinngutigiittarneq? Aap, tassa pingaaruteqarpoq, partiilersorpallaarani aamma taanna pingaartinngilaq, uanga ingammik pingaartinngilaq kisianni uanga politikkikkut anguniakkakka soorlu politikkip iluani taanna pigisarpara, imannak appariittut uatsinnut marluulluta ataqqeqatigiittarpugut, politikkersinnaasarpugut privateraangatta kisianni taanna taamatut ilaannikkut pulserput qaffasilaartumik inissisinnaasarpugut uatsinnut kisianni naggataatigut isumaqatigiittarpugut aamma pisariaqaramimi politikkikkulluunniit partiiqatigiinngikkaluarluta inooqatigiittoqarsinnaavoq taanna asanninneruvugut aappariinnerput, nuliara tungujortuuvunga, aappaluttuuvunga, aamma taamaattuassagunarluta, taamaattumik taanna taamatut ingerlapparput. Aap. Tassa unnummanni maani aallakaatitsivimmi pulaartugut tassa aamma tassa partiiqatigiinngikkaluarlutik ikinngutigiilluartuusut taanna takutsiareerparput. Taakku arlaatigut oqaaseqarfigerusukkussigit takanna. Tassa uanga nuannarisuaannarpara aamma Facebookikkut isertuuanatik una ikinngutigiinnertik nittarsaatsillattaarsuaannarnikuugamikku ukiuni kingullerni nuannertarpoq malinnaavigalugit aamma neriuppunga inuit immaqa partiinut ilaasortaanngikkaluartilluunniit inoqatiminnut assigiinngitsunut isumaqarnertik maligassiuisutut isigiumaaraat aamma uagut neriuppugut soorunalimi Nielsilu asanninneq aamma politikkimik assigiinngissuteqarnerup aserorunnanngikkaa nalunnginnatsigu neriuppunga aamma maligassiuilluta allanut. Ja. Tassa Lina Ravn Davidsen aamma Niels Davidsen, qujanaq taamatut maani peqataasinnaagassi aamma ilissi unnuk naalluakuttoorniarisiuk. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Tassa taakkuuk taamatut apuussiffigivaasi. Hansi, oqaatigisaannut illit qanoq oqaaseqarusussinnaavit? Tassa ilumoorpoq politikki aporfiginagu qanilaaqatigiinneq inuiaqatigiinni kaammattuutiinnartorujussuuvoq, tassa malunnartarami ilaanni politikki pillugu inuuneq allanngorujussuartartoq, pingaartumik pingaartitsivallaaraangamik politikkimik partiit pingaartippallaaleraangamik taanna aamma nukinnik annertuumik atuiffiusarpoq, tassa nuannaaqatigiikkaanni inuiaqatigiinni taanna pingaartorujussuuvoq politikki aporfigiunnaarlugu torersumik oqaloqatiginnissinnaanerit, soorlu uani aappari taanna oqaatigisaa aamma assut nuannerpoq, tassa Lina uanga ilisarisimanngilara kisianni tassa maligassiuivartuuvoq inuusuttorpassuarnik sullissinera pillugu. Kangerlussuarmi aqqusaarlunga naapillugu oqarfiginikuuara tassa aamma makkua arnat ataqqinartut sulilluartut tulluusimaarutigalugit, tassa taamaattut inuiaqatigiinni atorfissaqartikkatsigit. Aap. Aqqaluaq, una ikinngutigiinnersoq pillugu ilissi avatangiisissinni arlaatigut apuussiffigineqartarpisi? Tassa inuppassuit qisuariarfigisarpaat aamma qanoruna politikerit immaqa qeratavallaanngitsutut pissusilersornerat maluginiartarpara taanna oqaasertalersornerusaraat, inuppalaassuseq aamma immitsinnut immaqa partiit qalipaataa pivallaanngikkaluarlugit kisianni inuttut attaveqatigiissinnaanerput taanna assorujussuaq iluarisarpaat. Pitsaasutut isigivara aamma ukiuni kingullerni soorlu politikerit qanoq taasavarput, inuiaqatigiinninngaanniit pineqartarnerat sakkortullattaasaramik. Tassani malugisarpara aamma inuttut isigineqarneq immaqa pitsaasutut. Tassami suliffik pillugu uparuaaseqarsinnaavoq kisianni inuttut una toqqaannaq malersorneqartutut misigineq imaluunniit ajorineqavissortutut misigineq nalaakiminaatittarpara tassuuna. Ikinngutigeeqaasi piaarilaartoqarpusi, partiiqatigerusuummerneq ajorpisi, Hansi? Naamik, politikkimut isummatsinnik Uagutsinnut sunniiniaqatigiinneq ajorpugut, ataqqeqqissaartarpugut nammineq qanoq isumaqarsinnaanitsinnik. Tassa ikinngutiga una angut inuusuttunngorusorlu naapippara. Assorujussuaq aamma inoqatiminut qanilaartuugami kikkut tamaasa partiiqatigiikkaluarluni oqaluussinnaavaa qanilaartorujussuugami ikinnguterpassuaqarpoq. Tassuuna aamma uanga ilinniartinnikooqaanga, inuppalaarneq qanoq pingaaruteqartigisoq aamma pingaartumik politikkimi suliaqassagaanni partii aporfiginngivillugu qanilaartorujussuarmik ilaqutannguilu uanga ikinngutigaakka. Aap. Tassa politikkeritut inuunissinni ataatsimiinnerit sivisoorujussuusarput. Illit aallartilivissoq Aqqalu illit maanga KNR-ip pillutaanut iserputit soqaaqqammerlutinngooq. Tassa imaatigut taamatut sivisuumik sulereerlusi ingaqatigiinneq atugarinnguatsiarsuuvoq, kina ingasuua ilissinni? Aana ingasukasik. Tassa Hansip piginnaaneqarfigivaa nerisassiorneq, iganeq. Mamartorujussuarnik igasarpoq. Aamma soorunami piffissaqartarpoq ilaanni uanga igaqqullunga oqalullunga, kisianni ueritereernikuugamikku nammineq igasuusarpoq. Taamaallunga ataatsimiilluta aamma iggannikuuara, savasup piliorunarpunga taamani. Tarajorningaarmat akinneq nerisoq quersillattaajutigalugu nerimmat. Imminut soraarsinnikuuvunga tassani. Mamarisartigalugu savasuppi tassani tuaviornermik. Torrallappallaarsimannginnakku. Ata eqqortumik nassuiassavat. Hansi, illit sulioraangamik mamarsernerpaasarpa taava? Tassa puulukiliuttarpara. Sungiusimanerullugit oqartarami. Uangalu tassa qallunaamernga soqutiginerpaajunngivillugit, tassa kalaaliminertorneruvunga. Tassa nuannaarunnaaraangat malunnarpoq puulukiuttoq, tassa puulukiliuttariaqartarpara allatulornartumik. Piffissaq affaa salliliorpoq. Tassa partiisi isumaqatiginngissinnaasarput, aamma suleqatigiiffeqarsinnaasarput. Ataatsimiittarfimmi immaqa suliaq ilungersunarsinnaasut pisarput. Taava immissinni akornassinni pimoorussineq, ilumoorsaarneq, taavalu piareeqatigiinneq, taakku immikkoortinnissaat qanoq nakkutiginiartarpisigit? Tassa isumaqarpunga uanga Inatsisartut ataatsimiinnerani inersuarmiinermi. Taanna immaqa imminerluunniit nakkutigerpiarneq ajorparput, kisianni tassa pimoorussineq. Aamma inersuaq una ikasarfiginnginnami. Aammalu ataatsimiititaliani sulinermi. Soorunami ataatsimiititaliani aamma ilaanni sulisarpugut pimoorussinerup saniatigut aamma illallattaarluta allat aamma peqatigalugit. Taamatut aamma suleqatigiinnissaq pisariaqartarami. Kisianni inersuarmi eqqaamavara ukiut qulit sinnerlugit matuma siornaasimassooq illuatungeriikkatta. Taanna immikkut eqqaamasassaqarfiginerpaavara, naalakkersuisooqatigiit tungaaninngaanniit uagut uku qulequttat oqimaanerit illersorlugit inissisimasarami uanga aamma peqataalluarlunga, taava Hansi illuatungiliuttuni aamma inissisimalluarluni, akisussaaffimmik taamaaqatipajaanik aamma tigummiartarluta. Tassani illuatungeriineq sakkortuneq. Massakkut aamma illuatungeriippugut uagut naalakkersuisooqataasut uku illuatungiliuttuupput. Kisianni tamakku aporfigingillat ulluinnarni inuunermi. Imminnut qiviarsinnaanermi imaluunniit issiaqatigiissinnaanittut. Aap. Unnuk manna takuarput ilumoorsaaleriasaartarpoq. Kisianni aamma piareeriasaartarpoq. Ja, ja. Tassa qujanaq taamatut ikinngutigiinnersi pillugu maani oqaluttuussinnaagatsigit aamma ingerlaqqilluakuttoorniarisi aamma immissinnut piareerivallaarniaqinasi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa taamaasilluta Illeq unnuk manna naammassivarput. Unnuk manna pulaartugut imaani sillimaniarnermut tunngasut, timersornermik suliaqarneq, partiiqatigiinngikkaluarluni ikinngutigiinnermut peqataasunut tamanut qujavugut. Sisamanngorpat nalunaaqutaq 8.30 Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni aallakaatinneqarumaarpoq, unnussiorluarisi.